Dem call him Luck Tyson. Why? Because why come before bloodclaat Zed. Yuh nuh train wid him, yuh know. Yuh survive training wid him. Big difference. Him nuh business a what kinda mission wi a go pon. As long as Violence deh deh, him deh deh too. Di John Crow woulda beat up all him granny too. Mi just fraid fi prove it. Is he on something? Bro, coke require bits of luck. A nuh di same ting, yeah. And den him tek it Chidori and put it pon him Clarks. Cap. I swear. Mi just done one 12-hour mission, John Crow. Mi nuh waan spar wid yuh. Sir, sit your ass down. Thank you. Luck wi call yuh him bestie right before him attack yuh wid bloodlust pon him mind. Alright, Luck, yuh win. No more fighting. Oh, yuh waan go again? Ah, mi chest! Yuh know mi bro Corey nah go back down from a fight. What happened? 100K volts to him dome. But still. Yuh did know seh him coulda move so fast? No. Mi neither. Di ting it tek bwoy fi get repeatedly drop kicked inna dem teeth. Get up and smile, den ask fi more. Nurse! Him nah stop fight so till di building collapse or him dead. And sometime not even dat cyaan stop him.